Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí salam didde, salam ibá asé ummoti Islam. Ruye zobinor uore uttor don fuk foccím zedún ummoti Islam asé zobinor uore, beggúnor hañsé uggúa salam. Hás gorí Rohingya báiyain bóinain beggúnoré salam. Beggún de asé hár hálot mazé nomás fori dua goríba. Arkanor zalem gormenolla, zalem AA Mok Bañdorbonottú aiyére zalemi hórkot gorédde Mok ínolla. Toh dusára baror mazé Falastinor zobinolla. Hás gorí hoitó saidde Mongdut, Busidong, Rasidong, de asé eriya íba Cokto, Hattikilla, ar Aikkap, inot zedún Rohingya mas asé decór bútore beggúnoré fafan gorí, óiddiriya fúnaban gorí ere. E bout kisímma midiya ókkol asé, Rohingyar midiyar zar zar ze tete bórer, zar zar lafolla tete kucíc gorér, elle neta ókkol, gong song ókkol, kisím kisím gong song asé, kiyé tabbe gorér. Tabbe gorédde hítararé uggúa códorainna Rohingyar hoiddé lot faiyén de óile honó surut gorí mari felo. Ar hítar hát guccí zodi baáre farar mazé asé, hítararé fáliyó mari felo. Tuáñra añára Rohingyar tí honó gujja nái de, maa baf nái de, maa baf hoóde ki hoó fare né? Ze honó decór mazé ze honó uggúa koumor prodhan montiri giya asé, president asé, raza asé, bakcá asé, añárattí nái de, étalla añára edún duk faidde. Toódde Rohingya nobuzér. Hás gorí ehónor zamanar mazé aijja 5, 6, 10-12 bosór ór ARSA hoóde uggúa guruf baindé, íbaré beggúne bóraca goríyeré, beggúne ze zeddúr fare eddúr bol diba de hoddúr. Eriya honnínot endilla óile Mongdu, Busidong, Rasidong. Toi tuáñra tabbe gorá hoóde ín fálai dogói, tabbe tuáñraré zindigi basai noloibó, moidane hácorot basai noloibó. Toi zibá niki guruf ARSA buli hoiyére Rohingyar namor uore, koumor namor uore tíaiyé, hítararé tuáñra eriya híbar maincé modot goijjó. Tuáñra hítararé modot goillé hítara be Rohingyar nam basai faribó de, ar noóile Rohingyar namoré tabbe gorédde híine mithái dibou zobinottún. Yar age yó Nasakar thaimor mazé tabbe goijjí, tabbe gorí Mongdur mazé tabbe gorí baade Nasakalloi tabbe gorí kisím kisím zalaiyé furaiyé uggúa andar namot les diya goittó Nasakaré. Toi tuáñra golloti goijjó de híin loi, híine hoddúr ainné tuáñraré, yáyo zodi golloti goríba de híine tuáñraré hoddúr loi zaibó de hían tuáñra báfi saiyó. Aññí honó midiya no, aññí fucá hamaidde no. Aññí fucá hamaibálla YouTube channel ot goillí de no. Sóiyi gán daháibálla fúde nizor koumoré. Te ar aññí Mongdur manúic no, Busidongor no, Rasidongor no. Toi tuáñra gollotot táile nizor gollot nize uzu goríbar thaim asé. Hás gorí ehón maredde thaim, Bormaye maredde ere salaki gorí manúic zere musolman asé héçe goli bóri de kiyólla koum ín furai zogói. Buijjó né? Toi tuáñra yián húciyar rakíba. Toi bicí mojbur óiye de thaime tuáñra dec eri nodiyó. Dec eri nodiyó, bíça eri nodiyó, gór eri nodiyó. Essátolla femili, gór bari uggúa mazé sair fua duwá tin loi, biçi uwá loi asé, burá maa baf asé noile, ín sibi dóri boi táke, maille beggún morok. Ar zodi no mare noile beggún basibá. Toi ar moilleyó Allah taalaye hoói dibálla Kuran hádisor mazé mole aleme cóhid, cóhidoré tottokka moidane hácor marma kessú nái buli hoiyé. Toi de asé, tuáñra ekkán rasta cúda goró, aññí hailla uggúa bidiyo tulli de íbar mazé hoilam. Tuáñra lolosé zan basibálla essíra no tákiyo. Ze honó zagar mazé essíra no tákiyo, beggún dhái bañdí tákiyo. 50 zon, 60 zon, 100 zon ende dhái bañdí honó zagar mazé loi tákiyo. Síra táke de gururé, sóloré bage háite asán. Toi síra no tákiyo, síra tákile tuáñrare Moge háibo. Moge háite asán óibo, guli maitté asán óibo. Laçí di maitté asan óibo, áte maitté asan óibo, to hár ekkánottú asan óibo, síra no táikko. Beggún dhái bañdí sulluk matá, thaim soledde ibár mazé bicí sulluk ówa foribó. Toi iín hás gorí aññí Mongdu Busidong, Rasidongor mazé ehón duk tobziya fadde, nizor koum iínolla hotá yián tullí de, añár hotá iín ze honó Ruáinggaye fúniba, fura duniyar mazé asé de Ruáingga, iínoré sái balai gorí baade, hás gorí Mongdu Busidongor bútore ehón fúñ asé de zinda, fúñ zetarattú asé, egana ucí ítara fafang gorí diba, añár torfóttu ekkán aññí nosiyot gorí di nizor koumoré aññí. No tiañr modot gorí no farir, no rotor modot gorí no farir, no mani zubanor modot gorí no farir, giya dase ki hoó, hánar modot gorí no farir. Aññí uggúa tuáñrar nani manúic, aññí decor baáre. Toi beggúnolla dua gorí, tar Falastinor lai dua goríba. Dururiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúne share goríba.